Monsieur le conseiller d'État, Monsieur le syndic, Messieurs les conseillers municipaux, Monsieur le maire de Genève, Madame la conseillère municipale élue, Monsieur le président du Comité international olympique, Madame l'ambassadrice de Grèce auprès de la Confédération suisse, Monsieur l'ambassadeur de la Fédération de Russie auprès de la Confédération suisse, Monsieur le consul de Grèce à Genève, Monsieur le maire d'Athènes, Madame la maire de Corfou, Monsieur le président du conseil municipal d'Athènes, Monsieur le président du conseil municipal de Corfou, Monsieur le président du comité Lausanne 1821-2021, Mesdames et Messieurs les représentants des médias, Mesdames et Messieurs en vos titres et fonctions, Mesdames et Messieurs, c'est un très grand plaisir et un honneur de vous souhaiter la cordiale bienvenue ici à Lausanne-Ouchy à l'occasion de cette inauguration de l'allée Ioannis Kapodistrias. En cette période de pandémie, nous sommes particulièrement heureux que nos hôtes grecs aient pu faire le voyage et nous rejoindre aujourd'hui. Petite précision logistique, pour ceux qui ont un casque, je rappelle que le canal 1 est pour le français, le canal 2 pour le grec. Sans tarder, j'invite M. Grégoire Junot, syndic de Lausanne, à prononcer son allocution. C'est un destin singulier que celui de Ioannis Kapodistrias, celui qui nous permet de nous réunir ici ce matin, de réunir plusieurs pays autour de ce diplomate hors norme, défenseur de la liberté, de l'indépendance et de la souveraineté. En cette année où la Grèce fête le bicentenaire de son indépendance, si Lausanne a décidé d'honorer à nouveau Ioannis Kapodistrias en donnant son nom à l'allée menant à son buste au port d'Ouchy, c'est parce que l'histoire de notre canton, l'histoire de la Suisse, sont intimement liées à ce patriote grec qui est aussi une personnalité d'envergure pan-européenne. Destin imprévu que celui des hommes, des peuples et des nations. Qui pourrait imaginer que la neutralité suisse, que l'indépendance de la Suisse, l'indépendance de certains cantons, dont le nôtre, sont indirectement liés à une république éphémère dont presque personne n'a gardé le souvenir. La République des 7 îles, il s'agit de 7 îles de la mer Ionienne, sous le protectorat de l'Empire ottoman et de la Russie. Kapodistrias, né à Corfou en 1776, occupait une fonction importante et ses talents de négociateur et de médiateur lui avaient été couronnés de succès et remarqués par le ministère russe des Affaires étrangères. Pour mesurer le rôle clé que Kapodistrias a joué dans la réorganisation institutionnelle de la Suisse, et dans l'affirmation du statut de la neutralité permanente, voyons un peu à quoi ressemble l'Europe d'alors. En 1813, il faut une carte d'état-major pour comprendre ce continent où évolue notre insulaire. Cette année-là, quand le tsar Alexandre Ier, protecteur et promoteur de l'indépendance suisse, confie à Kapodistrias l'instruction de, je cite, « sauver la Suisse et d'en faire un pays neutre », le monarque russe sait de quoi il parle. 130 000 soldats russes et autrichiens viennent en effet d'envahir la Suisse pour combattre les troupes napoléoniennes à ses frontières. L'ordre de l'État suisse, une confédération bancale imposée par une France centralisatrice, s'écroule aussitôt. Le pays est profondément divisé et se trouve quasiment au bord d'une guerre civile. Ce n'est pas exagéré d'affirmer que la menace est grande de voir disparaître la Suisse en tant qu'État constitué. Autant dire que la tâche est herculéenne pour ce grec qui débarque dans une Suisse déjà hérissée à l'époque à la simple idée de voir des juges étrangers lui imposer leurs lois. Épaulé entre autres par un diplomate autrichien et un anglais, Kapodistrias ne recule pas face aux hostilités et à la diffamation dont il est rapidement l'objet. Les 3 chargés de mission, il est d'ailleurs le seul à demeurer en Suisse. De novembre 1813 à septembre 1814, le Corfiote, qui ne parlait pas un mot d'allemand, se frotte avec courage et obstination à tous les acteurs et tous les cantons, où petit à petit son intelligence et sa compréhension des enjeux régionaux forcent l'admiration. Juge étranger, Kapodistrias l'est incontestablement. Mais étranger, il l'est surtout à ces forces rétrogrades qui, en Suisse comme en Grèce,
voudrait profiter du chaos pour restaurer d'anciennes vassalités. En 10 mois seulement, et grâce au dialogue, et à sa force de conviction et à son sens du compromis, Capodistrias va convaincre les cantons de s'entendre pour poser les bases de la fondation de la Suisse. Ce diplomate éclairé écrit des projets de constitution, des résolutions, des décisions multiples. À l'issue de sa première mission, un vrai marathon, la Suisse, mais également chaque canton, est doté d'une nouvelle constitution. Capodistrias peut souffler un peu, la paix civile est rétablie et la Suisse reconnue par les Alliés. On peut sans doute affirmer que là où Napoléon a échoué par la force, Capodistrias a réussi par la diplomatie. Bien entendu, beaucoup reste encore à faire pour arriver à la Suisse de 1848. L'État tâtonne, mais le contrat fédéral est suffisamment solide pour permettre à la Suisse de participer, à titre de spectatrice, on s'y est depuis habitué, mais c'est déjà ça de prix, au congrès de Vienne, où Capodistrias court sitôt sa mission helvétique. Grâce à la Russie, la Suisse y gagnera en indépendance et en neutralité. Une fois de plus, le Corfiote, ministre plénipotentiaire d'Alexandre Ier, se fait ainsi l'avocat du pays. Il a notamment pour mission de redéfinir les frontières de la Suisse afin d'assurer sa sécurité militaire et en second temps d'y intégrer Genève en tant que nouveau canton de la Confédération helvétique. En duo avec son ami Charles Pictet de Rochemont, il convainc alors les grandes puissances de l'utilité d'une neutralité permanente de la Suisse. Sur sa lancée, Capodistrias assure également définitivement l'indépendance du canton de Vaud. Certes donné par Napoléon et son acte de médiation de 1805, mais encore et toujours contesté par le canton de Berne. Avec l'appui du tsar, dont l'influence est manifeste, Capodistrias mettra beaucoup d'énergie à défendre notre indépendance. Et il n'hésitera pas à menacer les Bernois de radiation de la Confédération si ces nostalgiques de l'ancien régime persistent à faire barrage à la souveraineté du canton de Vaud. Alors qu'aujourd'hui encore, mesdames et messieurs, il faut bien l'admettre, nous ne sommes pas complètement guéris d'une réforme imposée par les Bernois, où il nous fut interdit de danser, de jouer, de blasphémer, où 262 d'occupation bernoise ont presque tué tout esprit d'initiative. Nous pouvons, je crois, être éternellement reconnaissants à nos amis grecs et russes. Sans Capodistrias et sans l'appui du tsar, nous mangerions sans doute encore tous les soirs à 18 h du pain noir, des patates et des saucisses. Nous n'avons donc échappé belle, et c'est souvent dans les petites choses de la vie que l'on mesure la valeur de notre indépendance. La gratitude des Vaudois et des Genevois à l'égard de Capodistrias est donc entière. Elle s'est d'ailleurs déjà, comme aujourd'hui, plusieurs fois exprimée. Vaud lui accorda sa première citoyenneté d'honneur, Lausanne en fit son premier bourgeois d'honneur, tout comme Genève qui baptisa aussi un quai à son nom sur les rives de l'Arve. Et j'aimerais ici m'excuser auprès de nos amis grecs et russes qui à Athènes et plus encore à Saint-Pétersbourg et à Moscou ont l'habitude des grandes avenues, des grands boulevards, et aussi auprès du CIO qui a le sens des honneurs, et dont je salue d'ailleurs la présence de son président ce matin, car l'olympisme est aussi un des facteurs qui a beaucoup contribué à resserrer et à entretenir les liens forts que la Suisse et la Grèce partagent. Mais bref, j'aimerais m'excuser auprès de toutes et tous aujourd'hui de ne baptiser qu'une très modeste allée au nom de Capodistrias. Et quand je vous disais que nous n'étions pas complètement guéris de 2 siècles et demi d'occupation bernoise, je ne vous mentais pas. Il se trouve qu'ici, à Lausanne, en pays de Vaud, c'est parfois difficile à comprendre, mais c'est ainsi, les choses importantes doivent toujours rester modestes. Et même le héros mythique de notre indépendance, le major d'Avel, dont la tête a été tranchée non loin d'ici, n'a droit qu'à une modeste avenue dans les quartiers nord-lausannois en périphérie du centre-ville. C'est dire si ce baptême aujourd'hui, celui de cette modeste allée au bord du lac, témoigne de notre profonde reconnaissance pour la place que Capodistrias a jouée dans notre histoire. Et j'aimerais ici vous dire aussi que la municipalité de Lausanne a décidé de rejoindre le réseau des villes Capodistrias, initié par la ville de Caen. Mais revenons encore 2 minutes à l'histoire. Fort de ses succès diplomatiques, Capodistrias s'en retourne en Grèce en 1828, 7 ans après le début de la révolution contre l'Empire ottoman, où l'attend son tragique destin de premier gouverneur du jeune État grec. Venir à bout des dissensions confédérées, convaincre les patriciens bernois de renoncer au vignoble et aux terres vaudoises, c'est une chose, persuader les notables du Péloponnèse et l'épiscopat de renoncer à leurs privilèges féodaux en est une autre. Au pas de charge, ce grec de l'étranger entreprend la modernisation de son pays.
Il lutte à la fois contre la piraterie, et le brigandage. Il opère un découpage administratif du territoire sur le modèle français. Il entreprend de bâtir un État moderne, centralisé et de laïciser la justice. Avant lui, bon nombre d'hommes et de femmes, j'insiste sur les femmes car leur rôle fut capital dans la lutte pour l'indépendance grecque, tant sur le champ de bataille qu'à la commande de navires ou dans la défense de l'acropole. Autant des femmes et d'hommes, disais-je, qui ont ainsi payé un lourd tribut à la Révolution. Sans armes, mais avec ses idéaux et ses principes, Ioannis Kapodistrias fera partie de ces Hellènes qui payeront du prix de leur vie le combat pour la liberté. Lui, le Corfiote, qui avait parcouru plus souvent les rues de Saint-Pétersbourg et les vallées alpines et le plateau suisse que les sentiers de la Grèce continentale, meurt assassiné sur les marches de l'église Saint-Spiridon de Nopire le 9 octobre 1831. Dans sa correspondance avec un natif de Corfou, Kapodistrias a écrit ceci: « La Renaissance et la véritable indépendance d'un peuple ne peuvent être que l'œuvre de celui-ci. Une aide extérieure peut les faciliter, mais elle ne peut pas les créer. Certes, mais nous qui sommes réunis ici en cette année bicentenaire de l'indépendance hellénique, Grecs, Russes, Suisses, gens d'ici et d'ailleurs, nous savons ce que nous devons à Kapodistrias. À lui va notre reconnaissance que nous exprimons en baptisant cette allée en son nom. Sur ses pas, en sa mémoire, nous continuerons à marcher. Merci beaucoup. Merci Monsieur le Syndic. Je prie son Excellence Madame Ekaterini Tsagorari, ambassadrice de Grèce auprès de la Confédération suisse, à nous adresser quelques mots. Je suis ravie d'être parmi vous aujourd'hui pour participer à l'inauguration officielle de l'allée Kapodistrias, une cérémonie dédiée à la mémoire d'un grand homme qui a joué un rôle politique essentiel tant pour la Grèce que pour la Suisse. Monsieur le Syndic, permettez-moi d'exprimer ma gratitude pour cette initiative de la ville de Lausanne qui honore également les liens d'amitié qui existent entre les Grecs et les Vaudois. Je voudrais aussi remercier les associations helléniques et philhellènes du canton de Vaud pour leurs initiatives vers l'organisation des fêtes pour le bicentenaire de la Révolution grecque. En terminant ce discours, Monsieur le Syndic, je tiens à vous assurer que l'ambassade de Grèce en Suisse ainsi que le consulat général à Genève seront toujours à votre disposition pour approfondir notre excellente coopération. Merci beaucoup. J'invite maintenant M. Kostas Bakoyannis, maire d'Athènes, à prononcer son allocution. I have secured the permission of my friend the mayor to speak in Greek. After all, his ancient Greek is much better than my French. So, Mr. Mayor, Madame Ambassador, Mr. Ambassador, it's an honor. Of course, our dear friend, the President of the International Olympic Committee, my friend, the Mayor of Corfu, ladies and gentlemen, θα ήθελα σήμερα να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μας κάνατε στη σημερινή εκδήλωση, για την ονοματοδοσία στην αλέα πλέον του Ιωάννη Καποδίστρια. Ο Δήμαρχος είπε ότι είναι μια ταπεινή αλέα, εγώ θα έλεγα ότι είναι μια πανέμορφη αλέα. Και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ αλλά και θερμά συγχαρητήρια σε όλους όσοι έχουν συμβάλει στη διοργάνωση όλων των εκδηλώσεων,
προς τιμήν μιας σπουδαίας προσωπικότητας που με τη λαμπρότητα της σκέψης και την καθαρότητα των πράξεών της συνέβαλε καθοριστικά στις εξελεκτικές πορείες και της Ελβετίας αλλά και της Ελλάδας. Η ζωή του Ιωάννη Καποδίστρια, όπως είπε λίγο νωρίτερα και ο Δήμαρχος, αποτελεί ένα συναρπαστικό ταξίδι στην εποχή των μεγάλων ευρωπαϊκών επαναστάσεων. Στη γενιά που ανέλαβε να οικοδομήσει μια νέα Ευρώπη με νέες ιδέες, νέες αξίες και σε πολλές περιπτώσεις με νέα σύνορα, δηλαδή και με νέες προκλήσεις. Από την Κέρκυρα που γεννήθηκε, την πανέμορφη Κέρκυρα, στην Ιταλία που σπούδασε, στη Ρωσία που ανδρώθηκε πολιτικά και βέβαια στην Ελβετία που έλαμψε με την κέρια συνεισφορά του, ως και την τελευταία του στάση στην Ελλάδα, προσωποποίησε την έννοια της αγάπης και της αυτοθυσίας για την πατρίδα. Αυτή την ισορροπία που κατάφερε να πετύχει με τη συμβολή του στη διαμόρφωση του ελβετικού υποδείγματος, μέσα από μια ισότιμη αντιμετώπιση των καντονιών και απόλυτο σεβασμό σε κάθε κάτοικο, σε κάθε πολίτη της Ελβετίας, έδωσε απαντήσεις σε ερωτήματα που δεν είχαν ακόμα τεθεί, θέτοντας τις βάσεις για τη μακροχρόνια ειρήνη, την ευημερία που γνωρίζει αυτός ο υπέροχος τόπος που μας φιλοξενεί σήμερα. Ο Ιωάννης Καποδίστριας υπήρξε ένας πολιτικός με τεράστια και πολύτιμη εμπειρία στη διοίκηση, την οποία προσέγγιζε με χειρουργική ακρίβεια. Η πιο απαιτητική του ίσως υπόθεση υπήρξε η Ελλάδα, σε μια ταραγμένη περίοδο μετά την Εθνική Επανάσταση, όταν το έθνος μας πάλευε να σταθεί στα πόδια του και να καταλάβει ποια πορεία θα ήθελε να ακολουθήσει ως ανεξάρτητο πλέον κράτος. Στην Ελλάδα, όπως και στην Ελβετία, βρέθηκε αντιμέτωπος με δυσεπίλητα προβλήματα και σε κάθε περίπτωση φίλτραρε τις επεμβάσεις μέσα από την ειλικρινή και αγνή αγάπη για τους ανθρώπους. Σε μια διαιρεμένη μεταεπαναστατική Ελλάδα, ο Καποδίστριας προέβαλε την ανάγκη της ενότητας, της εθνικής ενότητας, προτάσσοντας τις ελβετικές ιδιότητες ενός ισχυρού πόλου για όλα τα επιμέρους μέρη του ανεξαιρέτως. Δεν γινόταν το κοινωνικό σύνολο να ευδοκιμήσει αν κομμάτια του βρίσκονταν σε σαφώς μειονεκτική θέση. Αυτό το καταλάβαινε πάρα πολύ καλά. Και γι' αυτό και έδωσε ιδιαίτερη έμφαση, ειδικό βάρος, στη διαμόρφωση ενός εκπαιδευτικού συστήματος που θα μπορούσε να ενδυναμώσει τους κατοίκους της χώρας και να διαμορφώσει μια κουλτούρα γνώσης, εκπαίδευσης, που σταδιακά θα εφοδίαζε τους Έλληνες σε κάθε γωνιά της χώρας με τα απαραίτητα, ώστε να επιτευχθεί η πολύπλευρη άνθηση στην οποία ο ίδιος πίστευε ακράδαντα. Στο σύντομο διάστημα που διετέλεσε η κυβέρνηση της Ελλάδας, έθεσε τα θεμέλια για την οικοδόμηση του σύγχρονου ελληνικού κράτους. Ενός κράτους που απαντούσε και στα τότε προϋπάρχοντα προβλήματα και τις ανάγκες της χώρας και των κατοίκων, αλλά και ταυτόχρονα με τα θεμέλια του προετοίμαζε τις μελλοντικές προκλήσεις που οι μελλοντικές γενιές επρόκειται να κληθούν να αντιμετωπίσουν. Και βέβαια η αξία του δεν συμπυκνώνεται στο σύντομο χρονικό διάστημα που είχε την ευκαιρία να δράσει. Ίσως να είναι και κάπως αχαριστία αν μιλάμε για αυτόν, λέγοντας τι θα γινόταν αν συνέχιζε το έργο τα επόμενα χρόνια. Γιατί οι αξίες του και οι αρχές του, σταθερές σαν και εκείνο, μας είναι γνωστές και μπορούν ανα πάσα στιγμή να φωτίσουν τις όποιες δύσκολες ή μη αποφάσεις. Η ζωή του αποτελεί παρακαταθήκη για όλους, για την Ελλάδα, για την Ελβετία, για την Ευρώπη, για οπουδήποτε στον κόσμο και για όλους όσους είχαν την ευκαιρία να γνωρίσουν το έργο.
Θα ήθελα λοιπόν δύο λόγια να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον Δήμαρχο της Λοζάνης και στους συνεργάτες του που μας κάλεσε σε αυτή τη συλλογική εκδήλωση. Είναι μεγάλη τιμή για μας και για τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου της Πόλης των Αθηνών, αλλά και για μένα. Μια εκδήλωση που αποτελεί μια σημαντική αναγνώριση της συμβολής αυτού του σπουδαίου ανθρώπου. Και η ωραία αυτή πανέμορφη εκδήλωση θυμίζει σε όλους μας πως τα έργα, οι πράξεις μας έχουν την ευκαιρία να ξεπεράσουν το πεπερασμένο του σώματός μας και να κουμπίσουν την αιωνιότητα. Με όχημα τις πάντα επίκαιρες ιδέες του και το έργο του, ο Καποδίστριας παραμένει ζωντανός και θα συνεχίσει να μας συντροφεύει και να μας εμπνέει σε κάθε στιγμή που τον έχουμε ανάγκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. C'est au tour de Madame Meropei Drayou, maire de Corfou, de prendre la parole. Honorable Mr. Mayor of Lausanne, special and great guests, Madame et Monsieur. Ως Δήμαρχος Κερκυραίων και Διαποντίων, νιώθω ιδιαίτερη τιμή και ευλογία που παρευρίσκομαι στον υπέροχο αυτό Δήμο και τη σημερινή γεμάτη συμβολισμό εκδήλωση. Έρχομαι από το γενέθλιο τόπο του Ιωάννη Καποδίστρια, του σημαντικότερου Έλληνα των τελευταίων αιώνων, την ομηρική και ονειρική Κέρκυρα, για να αποτίσω φόρο τιμής στην ελβετική γη που τον φιλοξένησε και για τον λόγο αυτό αγάπησε ιδιαίτερα ο κερκυραίος πολιτικός. Προσέρχομαι ως ταπεινή προσκυνητής στον τόπο που εμπνεύστηκε, οραματίστηκε και εργάστηκε για την επίτευξη της Ευρώπης των Εθνών. Ο Ιωάννης Καποδίστριας γεννήθηκε στην Κέρκυρα το έτος 1776 και ανατράφηκε σε ένα οικογενειακό περιβάλλον με αρχές και ανιδιοτελή αγάπη για τον εμπερίστατο συνάνθρωπό του, σπουδάζοντας για τον λόγο αυτό εκτός από την νομική επιστήμη και την ιατρική επιστήμη, την οποία και άσκησε αφιλοκερδός. Ως χειρουργός ίδρυσε έναν από τους πρώτους εθνικούς ιατρικούς συλλόγους σε ολόκληρη την Ευρώπη. Θα μπορούσαμε με ασφάλεια να ισχυριστούμε ότι η ιατρική του προσωπικότητα αποτέλεσε έμπνευση για τον εμβληματικό Ερίκο Τινάν και την ίδρυση του παγκόσμιου κινήματος του Ερυθρού Σταυρού εδώ στη φιλόξενη και ουδέτερη από πολέμους χώρα σας. Εργάστηκε στην Ελβετία καθ' όλη τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης, που εφέτος στην Ελλάδα τιμούμε τα 200 έτη από την έναρξή της, με σκοπό τη διεθνοποίηση του ελληνικού εθνικού ζητήματος, πείθοντας όλες τις κυβερνήσεις και μοναρχίες της Ευρωπαϊκής Υπήρου για τον απελευθερωτικό αγώνα των συμπατριωτών του Ελλήνων από έναν βάρβαρο Οθωμανικό τύραννο. Στην φιλόξενη χώρα σας Ελβετία, κατόρθωσε να συναντήσει το ιδανικότερο κοινωνικό περιβάλλον και να συγκεντρώσει όλα τα απαραίτητα υλικά και πνευματικά εφόδια προκειμένου να εκπληρώσει το όραμα της ζωής του, δηλαδή την ίδρυση του ανεξάρτητου ελληνικού κράτους, αφού προηγουμένως είχε εργαστεί για τη δημιουργία και εδραίωση της Επτανήσου Πολιτείας στην ιδιαίτερη πατρίδα του Κέρκυρα και του πρώτου ελληνικού κράτους των νεότερων χρόνων. Με κέντρο την Ελβετία, ο Ιωάννης Καποδίστριας δημιούργησε ένα δίκτυο αρίστων συνεργατών που συνέβαλαν τα μέγιστα στην επίτευξη των εθνικών του στόχων. Μεταξύ αυτών, σε χωριστή θέση κατέχει ο συμπατριώτης σας, επιφανής τραπεζίτης Ιωάννης Γαβρίλ Εβινάρδος, ο οποίος αξιοποιούσε με τον καλύτερο τρόπο τα χρήματα που ο μεγάλος πολιτικός εξασφάλιζε για τον ιερό αυτό σκοπό. Κατά την 5χρονη παραμονή του στην Ελβετία, συνέβαλε τα μέγιστα στη συνταγματική και διοικητική οργάνωση της όμορφης χώρας σας, με τη δημιουργία των καντονίων, ένα διοικητικό σύστημα που παραμένει αναλύωτο μέχρι και τις ημέρες. Η επιτυχημένη του αυτή πρακτική ενέπνευσε και τα γερμανικά κρατήδια να επιζητήσουν τη δημιουργία ενός ομόσπονδου γερμανικού κράτους, στο οποίο θα εκπληρωνόταν η συνεργασία και συμπόρευση των διαιρεμένων κρατικών ενωτήτων. Ο ίδιος εξάλλου συνέβαλε τα μέγιστα στην ένταξη της απομονωμένης ρωσικής αυτοκρατορίας στην ευρωπαϊκή και διεθνή κοινότητα από τη θέση του Υπουργού των Εξωτερικών, την οποία πανάξια απέκτησε χωρίς να γίνει Ρώσος υπήκος, αλλά παραμένοντας για πάντα Έλληνας υπήκος του Ιωνίου κράτους. Με
Με την αναφερόμενη κυβερνητική του ιδιότητα συνέβαλε καθοριστικά και στον μη διαμελισμό της Γαλλίας μετά την ήττα του Ναπολέοντα στο Βατερλό. Η μοναδική και ανεκτήμητη ευρωπαϊκή του προσφορά συντοψίζεται στην ειλικρινή αναφορά του μεγαλύτερου του πολιτικού αντιπάλου, του καγκελαρίου της Αυστρο-Ουγγαρίας, πρίγκιπα Μέττερνιχ, όταν είπε: «Ο Ιωάννης Καποδίστριας είναι αδύνατο να αντιμετωπιστεί, επειδή είναι ο απολύτως έντιμος πολιτικός». Όταν το έτος 1827 εκλέχθηκε ομόφωνα από την Εθνοσυνέλευση των Ελλήνων ως πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδος με 7ετή θητεία, ήταν ήδη έτοιμος μαζί με τους συνεργάτες του για να δημιουργήσει κράτος από τα ερήπια ενός 8χρονου αδυσόπιτου πολέμου. Έτσι, αποχωρίστηκε για πρώτη φορά, χαρούμενος στην αγαπημένη του Ελβετία, για να μεταβεί και να υπηρετήσει τη μεγάλη του αγάπη την Ελλάδα. Πρωταρχικό του μέλημα η εκπαίδευση των συμπατριωτών του, μεταφέροντας για τον σκοπό αυτό εκπαιδευτικά προγράμματα της Ελβετίας και ιδιαίτερα του συμπατριώτες σας μεγίστου παιδαγωγού Γιώχαν Χάινριχ Πεσταλότσι, και ως γυναίκα νιώθω ιδιαίτερη ευγνωμοσύνη και πρέπει να αναφέρω ότι εισήγαγε τη μόρφωση των Ελληνίδων, μια πρωτοπόρα εκπαιδευτική πολιτική που άργησε πολύ να καθιερωθεί στον δυτικό κόσμο. Στα 4 περίπου έτη που παρέμενε κυβερνήτης της Ελλάδος, ίδρυσε τη Στρατιωτική Σχολή Εμετρίδων, το Ελεκτικό Συνέδριο, νομισματοκοπείο, ορφανοτροφία, υποτροφία, νοσοκομεία, δικαστήρια, αλληλοδιδακτικά σχολεία, εκκλησιαστική σχολή, τεχνικές και γεωπονικές σχολές, από τις οποίες διέδωσε ιδιαίτερα την καλλιέργεια της πατάτας με σκοπό την καταπολέμηση της πείνας. Όπως ευεργέτησε την όμορφη πατρίδα της Ελβετία και άλλες χώρες της Ευρώπης, με τον ίδιο και μεγαλύτερο ζήλο πρόσφερε την προσωπική του περιουσία, εργαζόμενος ως άμεσος κυβερνήτης για τη δημιουργία ενός σύγχρονου δυτικού κράτους. Η εποχή του όμως ήταν ιδιαίτερη και τα 400 χρόνια της Οθωμανικής κατάκτησης διαμόρφωσαν εκδικητικές συνειδήσεις που οδήγησαν στη δολοφονία του και τον πρόωρο δυστυχώς θάνατό του. Οι σημαντικότεροι πνευματικοί και πολιτικοί ηγέτες της εποχής του αναγνώρισαν τη μεγάλη απώλεια του οραματιστή και ιδεαλιστή πολιτικού της Ευρώπης των Εθνών. Ο Ιωάννης Καποδίστριας δεν απέκτησε απογόνους, αφού ο ίδιος θυσίασε τον εαυτό του στην υπηρεσία των συνανθρώπων του. Είχε όμως πολλά αδέλφια, μια απόγονος των οποίων η Μαρία Δεσίλα Καποδίστρια, που αναδείχθηκε η πρώτη δήμαρχος των Πειραίων και η πρώτη γυναίκα δήμαρχος στην πατρίδα μας στην Ελλάδα. Έχω την εξαιρετική τιμή να είμαι η δεύτερη δήμαρχος Κερκυραίων από τότε, γεγονός που με συνδέει ψυχικά με την καποδιστριακή οικογένεια και παράδοση. Ζούμε σε μια παγκόσμια κοινωνία που χαρακτηρίζεται για τον αντιιστορικό της χαρακτήρα. Για τον λόγο αυτό νιώθω βαθιά συγκίνηση, αλλά κυρίως ευγνωμοσύνη προς το πρόσωπό σας, καθώς και σε ολόκληρη την τοπική και ευρύτερη ελβετική κοινωνία, κύριε Δήμαρχε, για την ευγενική και εμβληματική σας χειρονομία να τιμήσετε τον μέγιστο των Νεοελλήνων και επιφανή Ευρωπαίο Ιωάννη Καποδίστρια. Η απόφαση της τιμητικής ονοματοδοσίας της κεντρικής αυτιόδου αποδεικνύει ότι και εσείς είστε μέτοχοι του υψηλού ανθρωπιστικού ιδεώδους του Καποδίστρια, το οποίο όχι μόνο αναγνωρίζετε στο πρόσωπό του, αλλά επιθυμείτε και να το καταστήσετε πρότυπο για τον σύγχρονο και αυριανό συμπολίτη. Ταυτόχρονα όμως αναδεικνύετε με την πράξη σας αυτή τον ψυχικό σας πλούτο που συμπυκνώνεται στη λέξη ευγνωμοσύνη. Για ένας λαός όπως εσείς, οι φιλόξενοι Ελβετοί, που διαθέτει μνήμη και ευγνωμοσύνη για τους ευεργέτες του, είναι ιστορικά θεμελιωμένο ότι θα συνεχίσει να ζει και να επιβάλλεται πολιτιστικά και στο μέλλον. Είμαι απόλυτα βέβαιη ότι η ψυχή του επιφανού συμπατριώτη μας Ιωάννη Καποδίστρια αγάλεται σήμερα και συνεορτάζουμε την ιερή του μνήμη οι δύο αγαπημένοι και ιστορικοί λαοί, οι Έλληνες και οι Ελβετοί. Στο σημείο αυτό, δράτω με τις ευκαιρίες να σας ενημερώσω ότι ο Δήμος μας ανέλαβε την πρωτοβουλία το 2007 της σύστασης του δικτύου πόλεων Ιωάννης Καποδίστριας με έδρα τη γενέτειρα του κυβερνήτη Κέρκυρα. Η Κέρκυρα, το Ναύπλιο, η Αίγινα και το Κόπερ Καποδίστριας της Σλοβενίας αποτελούν τα ιδρυτικά μέλη του δικτύου αυτού. Σκοπός του δικτύου είναι να προσθεθούν και άλλες ευρωπαϊκές πόλεις που έχουν σχέση με τον Ιωάννη Καποδίστρια, ενδυναμώνοντας έτσι αυτή την προσπάθειά μας. Στη σημερινή εποχή της παγκοσμιοποίησης και στο ραγδαία μεταβαλλόμενο διεθνές περιβάλλον, η δημιουργία δικτύου παρέχει ένα φερέγγιο πλαίσιο για την ενδυνάμωση της συνεργασίας μεταξύ των πόλεων στον πολιτιστικό, κοινωνικό και οικονομικό τομέα, συμβάλλοντας παράλληλα στην προσπάθεια για την ανάδειξη της τοπικής και εθνικής μας ταυτότητας.
Ο Δήμος Κερκυριάν, που είχε και την πρωτοβουλία για τη σύσταση του δικτύου πόλεων Ιωάννης Καποδίστριας, θα δώσει ιδιαίτερη βαρύτητα στην ενδυνάμωση αυτού του δικτύου και θα ενισχύσει με όλες του τις δυνάμεις αυτή την προσπάθεια. Σας ευχαριστώ ειλικρινά για την τιμή και θα χαρώ να σας υποδεχθώ στη φιλόξενη από την εποχή του Οδυσσέα, κατά πράσινη και κατά γάλανη Κέρκυρα και να σας ξεναγήσω στο μοναδικό μουσείο Καποδίστρια, στο Μέγαρο Καποδίστρια, στους τάφους της οικογένειάς μου, στην ιστορική πόλη της Παναγίας Πλανητέρας, αλλά κυρίως στην όμορφη και ιστορική πόλη μας που ενέπνευσε και διαμόρφωσε την εμβληματική προσωπικότητα του κοινού μας αγαπημένου προσώπου του Ιωάννη Καποδίστρια. Today is a very special day, not only because we honor the great patriot, the great diplomat, the great European politician, the great transformer, a man with vision who could look decades ahead of his period, but because with him we honor democracy, we honor peace and cooperation between nations, we honor freedom, sustainable growth and evolution, principles that we have to preserve and to pass, improve to the next generation. Thank you very much. Mr. Mayor. Would you like to give, with a great honor and pleasure, some gifts? This is the symbol of our municipality of Corfu. You're welcome. And this is the most beautiful photo of Ioannis Kapodistrias, photo from a great Corfu photographer. J'invite maintenant M. Pascal Broulis, conseiller d'État, chef du département des Finances et des Relations extérieures, à s'exprimer pour conclure cette partie officielle. Les dieux sont avec nous, dont Hélios. Et puis surtout, mesdames et messieurs, c'est la première manifestation officielle qu'on tient après, j'espère, l'ère Covid. Mesdames et messieurs, première capitale de la Grèce moderne, Nauplie est la ville qui a vu mourir Yannis Kapodistrias, tragiquement assassiné en 1831. C'est aussi la ville de naissance de mon père, où j'ai souvent passé des vacances familiales, une ville que je connais bien et que j'apprécie beaucoup. C'est dire si c'est un plaisir aujourd'hui de m'adresser devant vous pour l'inauguration de cette nouvelle allée Yannis Kapodistrias, ici dans notre capitale cantonale qu'est Lausanne. J'ai toujours trouvé sympathique et inspirant le lien établi entre ma patrie vaudoise et mes racines grecques, par la trajectoire singulière de l'homme que nous honorons aujourd'hui. Trajectoire extraordinaire et, avouons-le, également assez improbable. Lorsqu'il arrive en Suisse en 1813, Kapodistrias a 37 ans. Il est l'envoyé plénipotentiaire du tsar de Russie, Alexandre Ier, qui sert depuis 5 ans déjà comme une espèce de consultant diplomatique de haut vol. Comme un médecin de la lointaine et magnifique île qu'est Corfou, se trouve-t-il dans cette position de négociateur et de consultant. Ceci appartient au talent et à la réputation que s'est forgé déjà depuis longtemps Yannis Kapodistrias. Ce qui est certain, c'est qu'en le recrutant, le tsar Alexandre Ier avait du flair, et qu'en le recevant,
la Suisse en général et le canton de Vaud en particulier ont été particulièrement heureux. La mission Capodistria peut être assez facilement résumée. Consolider le fragile édifice helvétique, favoriser son indépendance, assurer sa neutralité. Sa réussite, en revanche, tient à une conjonction unique de rencontres et de contacts humains, de convictions, d'habileté et de correspondance entre les objectifs idéaux et géostratégiques. En arrière-fond, il y a l'attachement réel d'Alexandre Ier à la Suisse. Le tsar était sincèrement fils helvète, si vous me permettez ce mot. Il y a aussi celui qui a inspiré ce sentiment au monarque. Son percepteur durant 11 ans, le républicain et patriote vaudois, Frédéric César de Laharpe, lequel n'a pas manqué de rendre son illustre élève attentif à la soif de liberté de tous les cantons et bien sûr du sien. Vaud, puisqu'il est question ici, les Bernois souhaitaient toujours le garder. Vous avez raison, monsieur le syndic de Lausanne, on a évité le pire. Mais également les intérêts des grands pays à ne pas se trouver directement en friction pour le contrôle des cols alpins. Mieux valait laisser à une Suisse neutre et au pouvoir central affaibli et non jacobin, remplissant parfaitement le rôle d'état tampon. Et puis, il y a l'engagement de Yannis Kapodistrias lui-même. La tâche qu'on lui confiait ne pouvait que lui correspondre. Lui qui était profondément libéral, avocat convaincu du libre arbitre dans les petites nations. Lui qui s'est frotté à la vie publique dans l'éphémère république ionienne, qui comprenait son île de Corfou, et fut le premier État grec de Grèce moderne. Dans sa mission en Suisse, il a mis toute son énergie. Et l'on sait qu'elle était grande, multipliant les liens, les contacts, les conseils, les pressions aux besoins. Ceci dans un monde sans téléphone, ni télégraphe, où le courrier voyageait à la vitesse du pas des chevaux. Les résultats seront brillants. Au terme, grosso modo, de 2 ans de diplomatie, c'est une Suisse de 22 cantons, comprenant Genève, le Châtel et le Valais, qui entrent dans ses frontières modernes lors du congrès de 1815 à Vienne. L'indépendance du canton de Vaud est confirmée. Le pacte fédéral est renouvelé. C'est largement de la main de l'envoyé du tsar que la première constitution suisse est écrite. Infatigable, osé argumenter lui-même expliquant son succès en quelques mots simples. Aux démarches tortueuses, j'ai opposé une conduite franche et ouverte. Je tâche de faire ressentir aux Suisses leur véritable intérêt. On m'écoute, je dirais même, on m'accorde de la confiance. Confiance bien placée au niveau suisse. Au bord du Léman, les autorités cantonales et municipales le reconnaissent avec empressement. En 1816, Vaud et Genève déclarent le natif de Corfou citoyen d'honneur de leur canton, alors que Lausanne le fait bourgeois d'honneur de sa ville. Dans la foulée de ces honneurs, Yannis Kapodistrias déclenche un véritable engouement pour sa petite patrie lointaine, auréolée de son antique caractère de berceau de la démocratie. Le philélisme, cet appui européen à la guerre d'indépendance des Grecs, dès 1821, trouve dans le canton de Vaud et de Genève un ancrage important et solide et agissant. À Genève, où Yannis Kapodistrias lui-même s'installe en 1922 et 1828, le financier Jean-Gabriel Hénard devient coordinateur du mouvement en Europe. À Lausanne, c'est Frédéric César de Laharpe, l'ancien précepteur du tsar, qui est revenu s'installer. Un vaste réseau d'amitié suisse continue à épauler Kapodistrias lorsqu'il devient en 1828 le premier gouverneur de la Grèce. Une Grèce enfin indépendante. Mais tout est à construire, à laquelle il tente notamment de donner un système éducatif inspiré du pédagogue suisse dont Joachim Heinrich Pestalozzi il avait rencontré à Yverdon. Je crois pouvoir dire que le lien de confiance établi au XIXe siècle, à l'époque décisive, tant pour le canton de Vaud que pour la Grèce, a perduré même si c'est sous une forme diffuse. 200 ans plus tard, il me paraît juste de parler d'affinité entre nos territoires. Ainsi, l'enseignement vaudois a toujours été sensible à la culture dite classique, dans le domaine de la philosophie comme dans celui des langues. Aujourd'hui encore, un cours de grec est proposé comme option facultative en 10e et 11e année de la voie prégymnasiale, puis comme option spécifique au gymnase. C'est l'une des compléments spécifiques que le canton de Vaud a voulu à son plan d'études. Notre université cantonale a par ailleurs été très présente depuis près d'un demi-siècle dans le cadre de l'école suisse d'archéologie en Grèce, à Érétrie, dans l'île d'Eubée.
C'est là, près d'Amirentos, qu'en 2017, les archéologues sont parvenus à localiser le tombe perdu de la déesse Artémis. Une découverte majeure qui a d'ailleurs été marquée par un timbre commémoratif de la poste grecque. Dans le domaine toujours culturel, mais plus contemporain, le musée de l'Acropole, inauguré en 2009, a été l'œuvre des architectes vaudois, Bernard Tchoumi, et grecs, Michael Fatodiadis. On attend toujours le retour des frises du Parthénon, mais c'est une autre histoire, mais cet édifice incontournable, tant pour son allure que pour son contenu, les mériterait. Entre nous, il y a encore une fraternité sportive, et plus précisément olympique. La Grèce est l'inventeuse et le dépositaire des jeux antiques. Le canton de Vaud et Lausanne accueillent le siège du CIO, et je profite de saluer Monsieur le Président du CIO et son épouse, dépositaire des jeux modernes. Le lien auquel le sort réservé à la dépouille du baron Pierre de Coubertin donne d'ailleurs un fort aspect singulier. Alors que son corps repose non loin d'ici, au cimetière du Bois de Vaud, son cœur a été inhumé à proximité du sanctuaire d'Olympie, à l'intérieur de la stèle commémorative de la rénovation des Jeux. C'est encore le musée olympique d'Ouchy qui est tout pénétré de cette culture hellène. Si elle est restreinte et ne figure qu'au 11e rang des communautés étrangères, avec un effectif de quelques 1700 personnes, le canton de Vaud compte enfin une communauté grecque parfaitement intégrée, qui se distingue notamment dans les milieux universitaires et de la recherche. Et j'oublie évidemment pas l'aimant touristique que la Grèce et ses îles représentent pour beaucoup de Vaudois. Je dois dire qu'il est agréable ici d'y avoir ses origines. On vous parle toujours du pays en évoquant les souvenirs de détente et d'accueil. J'ai enfin l'envie de dire, et surtout, que le canton de Vaud et la Grèce partagent un attachement similaire à la démocratie, au droit des peuples de traverser eux-mêmes leur chemin sans coercition et dans la paix avec leurs voisins. D'ailleurs, le canton de Vaud et la ville de Lausanne sont des exemples de xénophilie. Les Vaudois se souviennent au début du XIXe siècle que cette liberté ne leur était pas donnée naturellement. Ils se souviennent que le chemin de sa conquête et de son affranchissement, certes très différent dans le golfe d'Ouchy ou dans celui de Nopli, ils ont la même bonne fortune de croiser le même homme, Yannis Kapodistrias. C'est un privilège et un agrément de le célébrer aujourd'hui, et que vivent les amitiés gréco-suisses, et vive Lausanne qui a accueilli aujourd'hui cette année. Merci beaucoup. Avant l'acte symbolique du coupé de ruban, je cède la parole à M. Alexandre Antipas, président du comité Lausanne 1821-2021, qui vous présente les différentes manifestations autour du programme Ioannis Kapodistrias, le canton de Vaud et la Révolution grecque. Chers invités, αξιότιμοι συγκεκριμένοι, είναι τιμή για μένα να μιλώ εν ονόματι των 5 ελληνοελβετικών και φιλελληνικών σωματείων της Λοζάνης. Σωματεία που αποφάσισαν να συνεργαστούν για να ανταποκριθούν αντάξια στην πρόταση του κυρίου Δημάρχου να ετοιμάσουν μια έκθεση σε διάφορες άλλες εκδηλώσεις σχετικά με την Καποδίστρια για τα 200 χρόνια από την Επανάσταση. Η έκθεση που οργανώσαμε καλύπτει φυσικά τη ζωή και το έργο του αυτού ανθρώπου. Όμως η έκθεση προβάλλει και στον τομέα του φιλελληνισμού που αναπτύχθηκε με αξιόλογο τρόπο και που αποδείχθηκε καθοριστικός για να νικήσει τις αντιστάσεις των μεγάλων δυνάμεων που δεν έβλεπαν με καλό μάτι τον αγώνα των Ελλήνων για να αποκτήσουν ανεξάρτητο κράτος. Σε αυτό το πλαίσιο θεωρήσαμε απαραίτητο να προβάλλουμε και τον αξιόλογο ρόλο που έπαιξαν ορισμένες τοπικές προσωπικότητες στον αγώνα των Ελλήνων. Τα ονόματά τους είναι γνωστά εδώ, λιγότερο γνωστά έξω από το Σιδηρία. Θα αναφέρουμε λοιπόν Benjamin Constant, François Charles Delard, Juste Olivier, Charles Monard. Δεν είναι γνωστή όμως για τα γραπτά του, ούτε για τις δράσεις.
μας δινόταν λοιπόν μια ωραία ευκαιρία να γνωστοποιήσουμε τη σημαντική του συμβολή στο φιλικό. Ελπίζω να μπορέσετε να επισκεφτείτε τώρα που είστε εδώ μέχρι τις 19 Ιουνίου την έκθεση στο φόρουμ του Δημαρχείου καθώς και τις άλλες εκδηλώσεις που έχουμε προγραμματίσει όπως αναφέρονται στο πρόγραμμα του Ελλάδας. Θα δοθούν 3 διαλέξεις με θέμα τον Καποδίστρια και τον φιλελληνισμό και το Ελληνικό Θέατρο της Γενέβης θα έρθει να μας παρουσιάσει για πρώτη φορά το έργο που γράφτηκε για αυτή την περίσταση με θέμα τη δόξα και τη μοναξιά του Καποδίστρια. Mesdames et messieurs, la ville de Lausanne ne s'est pas contentée de mettre à notre disposition le forum pour l'exposition. Ses représentantes nous ont accompagnés et aidés tout au long de nos préparatifs. Elles ont pris en charge la création d'un très beau site internet dédié à Ioannis Kapodistrias. Dans le riche texte du site, un qualificatif qui nous a d'abord étonnés, celui d'humaniste. Terme inhabituel pour le caractériser, mais en fait, terme parfaitement justifié, car toute la vie de Kapodistrias fut guidée par un réel et sincère humanisme. Ces efforts en faveur de l'éducation du plus grand nombre ont débuté déjà en 1800 dans la République de cette île et n'ont jamais cessé. Il s'est personnellement occupé de la prise en charge des jeunes Grecs désargentés et il a créé le premier orphelinat dès son arrivée en Italie. Auparavant, en sa qualité de ministre des Affaires étrangères du Tsar, il avait élaboré un plan d'action pour abolir et combattre l'esclavagisme que Napoléon avait rétabli. Et, précurseur, il avait œuvré, mais en vain malheureusement, en faveur de la création d'une fédération européenne. D'où l'importance que revêt pour nous la présente cérémonie et l'heureuse initiative de la ville de Lausanne de pérenniser sa mémoire. Au nom de nos 5 associations, je remercie sincèrement M. Grégoire Junot, syndic de Lausanne, ainsi que par lui ses collègues de la municipalité, d'avoir pris l'initiative de la nomination de cette allée Ioannis Kapodistrias et de nous avoir associés à ces célébrations. Et bien entendu, je remercie nos compatriotes d'avoir fait le déplacement pour partager avec nous ces beaux moments. Je vous remercie de votre attention. Vous enlevez les masques? Non. On ne peut pas enlever les masques. Ça va être très bien. Pendant un quart d'heure, on a le droit de le faire. Ouais, c'est bon. Un peu, j'ai pas pu faire avec lui.